Makan yang kenyang ya. Lu nggak ada suaranya. Ya. Tiga. Tiga. Allah. Hah? Tugas apaan, Tong? Oh, tugas ini tentang kebudayaan Betawi, Tong. Ya, Encang bisa, Tong. Lah kalau Encang mah tahu, cuman kurang tapi jantak lah kalau kata orang Betawi mah. Jantak apa tuh? Kurang jelas. Udah pengen lu HP-nya Encang biar si anu dulu, si Iksan, ya. Dia mah lebih tahu. Lah dia mah pokoknya tahu dah lebih itu mah. Lenggang kali. Halo. Assalamualaikum. Lu baru bangun, San? Ini begini, San. Ponakan gua dapat tugas dari sekolahan, mau tanya tentang kebudayaan Betawi. Iya. Kalau lu men tahu, lebih tahu. Yaudah, lu kemari ya, lu mandi dulu yang rapi. Soalnya ini ya namanya tentang kebudayaan Betawi, kita kudu rapi ya, San ya. Lu minta tolong nih ya, lu kemari ya. Oke, makasih ya. Ya, assalamualaikum. Udah, Cak? Udah, tadi kemari ya. Terus kita ntar kemana? Ya udah, ntar lu tahu dah, ditunjukin sama dia ya. Cak. Makan dulu. Tuh. Bit, nih lu benahin dulu dah. Tadi sisa dateng, enak, ribet banget. Udah, udah suaranya bagus banget itu. Lah, udah. Ket, sisa lama amat ya anak ya. Udah, Bib. Assalamualaikum. Salam. Salam. San. Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Suara gua bikin sehat aja. Emang kenapa? Tungguin telepon saya. Ini begini, ponakan gua si Labib, dia pengen tahu tentang kebudayaan Betawi. Kan kalau gua mah kan emang tahu sih tahu, kan lu mah lebih tahu. Kan pernah lu pernah juara dulu tentang kebudayaan Betawi se-Jakarta Barat, bahkan tingkat nasional lu pernah juara. Nah, panjang, makanya begini telepon saya. Lu mah panjang. Cuman kan lu kan lebihan, tahu sih, tapi bakal bilang nama gua kagak semangga. Bukunya di mana? Ada, Bib. Oh, nih, Encang lu nih, salaman, Tong. Nah, begitu. Lah emang ini yang anaknya siapa? Buset, adek gua. Yang adek nyantren, yang bapaknya ikut ke sono, kerja. Dia baru nganterin adeknya dia. Nah, iya. Lah emang aku pulang rumah di sini nih. Nemenin dia. Nemenin dia, jagain dia. Aku ngajarin dia apa? Kalau ngajarin gua nggak kena. Bocah, tiba sini, Bang. Sini. Itu bangku. Duduk. Lah jangan di situ, di sini. Ya ilallah. Gua jangan mangga lo. Lagi ada tugas apa dari sekolah? Coba sini abang lihat. Tuh, dengerin, jangan lo kalau ngomong ngajarin. Tugas apa? Dengerin, Bib, kalau mau ngajarin. Buset. Oli, apa? Jadi si Labib sama gurunya disuruh bikin dokumenter tentang pelestarian kebudayaan Betawi. Tuh. Oh, yang begini nggak telepon saya, Encang lu bisa. Ya kalau lu mau nama, lu mah kalau mau gua dia mah kagak semangga kalau gua ajarin. Jadi ini tugas emang bener, Cang. Iya. Di era globalisasi seperti sekarang, kebudayaan Betawi pada khususnya, serta kebudayaan Indonesia pada umumnya, udah mulai kegeser nih. Nah, untuk mentaknya mah ini gua halut nih seperti sekarang tentang budaya Betawi kudu diangkat. Udah, kalau begini kita bikin video dokumenternya di rumah kebaya Bang Haji Naman. Yang lebih ini di Kelurahan Pegadungan. Ini Tebaci. Tebaci itu yang pinggir jalan itu yang. Iya. Jadi kebetulan tahun kemarin Bapak Camat kita nih. Camat Kalideres. Iya, Bang Haji Naman bikin replika rumah kebaya Betawi. Oh. Ini di Tebaci. Oh iya dah, sing lewat gua. Nanti kita ke sono. Labib kita biar dia tahu rumah Betawi itu kenapa disebut rumah kebaya. Iya. Ada gigi balangnya kenapa? Iya. Kebetulan yang nyampe si Buntung. Si Buntung? Iya. Buset, Buntung yang dulu dagang kerupuk. Buset yang kata dulu kerupuknya abang ambil sama abang bayar. Teman sekolah itu mah. Kenal kan? Kenal. Udah, sekarang Labib ini pakai sendal apa? Ini lah kakinya apa, Cang? Buset, kemarin begini bosnya yang bilangin. Bib, pakai sendal, Bib. Lah main bola kasih kesaruk, gila hilang cantengan. Kadang miris juga, Bang. Iya. Apa? Anak sekarang main bola di aspal emang agak ada lapangannya. Ada lapangan namanya Jakarta ya kadang-kadang udah ada aspal di jalan, ngeri banget ujang motor. Udah, ambil tas, siap-siap. Tuh. Kita ke rumah Betawi Bang Haji Naman di Nah. Pegadungan. Tan kita. Ya. Ya, Ya, bentar. tunggu nih. Orangnya mah rajin. Nah, emang kadang-kadang agak menggah banget. Rajin pinter orangnya mah. Enggak yang namanya rajin. Lu kan kagak semenggah, banyak agak semenggah namanya si bocah. Emang udah begitu, Bang. Heeh. Anak-anak zaman sekarang kan tahu sendiri. Main handphone, game, online. Nah, itu. Orang-orang, wah, gua nih, pusat bocah. Zaman dulu mah kita pada bikin belakokan ya. Iya. Zaman sekarang ada HP semua, HP. Ikut. Apa? Waduh. Udah, Udah siap. siap. Ya, Udah. Udah. Bang Doli, Apa? sekarang mana? Ya, bet. Masker lagi dah, masker. Nah, saya ada nih di kantong. Ada. Jadi begini, Bang, berhubung tingkat penularan corona di DKI Jakarta masih tinggi, Oh. kita itu harus mensosialisasikan 3M. 3M. Yang pertama, Memakai masker. M yang kedua, menjaga jarak nih. Ntar kita kalau di tempat sana, jaga jarak. Jaga jarak. Iya. M yang ketiga itu mencuci tangan. Gerigi tadi cuci. Nah, kalau menurut gue sih bener sih kalau di situ 3M. Kalau gue mah 5M. Keduanya lagi. Yang pertama mempunyai. Lah kalau kagak punya kan pakai masker. Iya juga. Yang kedua tadi kata lu apa? Apa yang mana? Yang kedua, yang pertama memakai masker. Ya. Terus menjaga jarak. Ya. Cuci tangan. Cuci tangan. Nah, yang kelimanya emang ada lagi. Apa? Melepas masker. Lu mau makan pakai masker. Iya kagak. Semoga aja kita ke sana. Nah, ya, ayo. Tinggal enggak? Ya. Waduh. Rumah kalau pinggir jalan nyapu mulu, debu. Set. Banyak banget. Mager nyapu ini. Lu siapa? Siapa lu? Gua. Onggar. Buset. Salaman. Masya Allah. Wah, ini anak siapa ini? Nah, itu keponakan gua. Oh, keponakan lu. Ini apa kabar lu, Tung? Ntar dulu. Jangan ngomong kabar dulu. Keponakan ganteng banget, lambangnya kayak bikin jargon. Buset. Emang ada apa ini? Ini, gua nganterin keponakan gua. Lantas? Tahu tentang namanya ini rumah kebaya ya, rumah kebaya namanya. Ah, iya ini namanya rumah kebaya. Nah, ini dia kan lebih tahu nih, ini namanya si Iksan. Oh, ini Iksan, Bang Iksan. Salaman lagi dah biar ini. Kenalan tuh. Itu tadi udah kenalan. Nih, gua buntung nih jagain ini nih. Ya. Bagian bersih-bersih ya, bagian pacaman dah. Bagian pacaman bersih ini disuruh camat. Iya, gua itu udah rajin lu. Iya, gua. Aku lagi lu. Jadi terus ini lu mau habis ngepel. Iya, lu baru bang. Saya lupa, saya injek-injek. Baru sapu ini ngeplak aja, mana datang main ngeplak aja. Emang ngepel masih ada apa kagak? Ada orang lagi berdiri. Jaga jarak. Ya. Ya, jadi kita ini social distancing ya. Distansi. Iya, social distancing. Aksi. Apa sih? Itu kayak orang-orang kalau distansi, distansi. Social distancing. Social distancing. Lu kalau ngomong jangan ngajakin ribut tuh. Enggak kepala gigi gua suwe lu. Enggak gini. Ya. Terus apa ini? Ini dia ada tugas sekolah. Oh, tugas sekolah. Ya. Ini mau meliput ini. Oh, ngejipret. Buset. Motret. Ora lu. Kan diterkam. Rekam. Dah, lu mau tenang. Ini kalau ngomong ngajakin ribut nih. Woi lu. Ya, lu. Lu lagi senam. Ya. Tuh, itu namanya apa tuh jelasin? Ya, itu namanya jam. Masker jangan dia ngomong, ini mah mikirin doang. Iya, mikirin doang. Mau lagi ngomong sama oh. Ya. Wow. Waduh, siapa ini? Masya Allah, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah sehat ini? Masya Allah. Alhamdulillah. Ini siapa ini? Gua. Wah, ini Bang Doli. Gimana kabar? Alhamdulillah sehat. Lu dari mana mau kemana nih? Dari rumah mau ke tempat lu. Ini anak pada kemana nih? Baru tidur. Monyong-monyong, Iya. Monyong-monyong lu sendirian aja. Ngomong-ngomong. Ngomong. Emang salah. Jangan ngomong-ngomong. Emang salah. Salah. Monyong mulut dia. Ini dia sendirian doang ini. Iya. Kagak bertiga. Rocky Batin. Kalau orang mau kemari, kabar-kabarin. Beresin anuan tuh. Apa? Apaan? Apa dah? Apa ayo? Oh, itu dia. Dia ada namanya di sini. Ada, ini tenang aja. Jadi ini tadi abang bilang Iya, Bilal. kenapa? Iya, Bilal nih. Waduh. Iya, Bang. Bilal bukan yang di masjid. Itu mah yang sholat. Oh, lain. Itu Lain, Bilal. Oh. Ini ponakannya Bang Doli dapat Iya. tugas dari sekolah Tugas apa tuh? tentang kebudayaan Betawi. Iya. Oh, udah Betawi. Iya, Jadi tentang ntar lu ajarin. Tadi udah ke tempat Bang Buntung nih. Iya. Oh. Udah apa tadi? Rumah kebaya ya. Kebaya. Rumah kebaya. Betawi. Bukan main. Silatnya lu ajarin dia ngerekam. Mau belajar dia? Iya. Dia mau ngerekam dulu. Ntar kalau Rekam dulu. dulu. Mau ngerekam dulu. Lu ajarin sekalian sama dia abang. Iya, gua pengen belajar silat juga lagi. Iya. Heeh. Lalu Malu nih pakai beginian doang. Iya. Lu cakep banget itu mah. jangan malu-maluin gua mah kepang sih dong bawa bendok lo. Kagak tenang-tenang aja. Ya Buset. Allah. Oh. Gua tuh lain, gua mah panjangan. Buset, gua berdewa lu nyokong. Menakarat. Kita istirahat. Ya, Si Habib biar ngeliatin dia dulu. Iya. Rekam. ya. Kalau udah selesai, baru dia pada latihan sama si Bilal. Iya. Ya, pada dan masuk. Bilal. Latihan kita liatin di situ. Iya. Bilal, cakep deh. Gua ngaso dulu ya. Iya udah. Gua tadi gua di sono no, di atas no. Buset, kepleset gua. Ki, Hah? itu aja mainannya bagus juga, Ki. Lah, anak murid gua, Itu ponakan gua. Kuda-kudanya iya. Wah, iya kuda-kuda itu udah keker tuh anak dia. Mana Bikin kuda, Ki? jadi itu. Kuda-kuda. Mana kudanya? Buset kuda-kuda. Lah emang ya berarti ada dua. Iya. Atau juga kagak. Lah itu dia dua. Kakinya dua. Iya, Kudanya mana? Ini gara-gara kuda ribet nih. Dia lu jelasin dah, Dok. Ano, lu jelasin. Itu seliwat dari mana, awal dari mana. Oh, Iya. itu si Bilal mainannya. Iya. Mendingan lu panggil dulu tuh bocah. Kita ngobrol asik aja bocah dilantungin aja penter begitu. Panggil apa, Ki? Lu tuh makin tuaan. Lu si murid-murid Lu. Lah murid dia ngapa gua? Lal. Beb, sini. Iya, Bang. Ini. Sini. Hitang. Lal. Jauh ini. Iya, situ. Sini aja. Aduh. Ini begini, Tong. Gue jelasin. Ini namanya judul seliwa tuh dah. Lu San, lu jelasin San. Masih saya. Ya, ada mudahan biar lu tahu tuh, biar lu tahu tuh bocah tuh seliwa dari mana. Tadi Labib udah pindahin udah. Udah. Jadi silat yang tadi Bang Bilal mainin itu asalnya dari Robokor, disebutnya Seliwa Robokor ya, Cang? Betul. Oh, Bang Buntung Seliwa Robokor. Robokor. Jadi ini Bilal belajar di Rawalele sama Bang Betang. Bang Betang. Bang Betang itu waktu zaman belajar di Robokor ada lagi temennya, Bang Soleh sama Oh. Bang Sarip. Tuh. Bang Soleh, Bang Sarip, Bang orang Sarip. Jalan Kumbang, Tuh. Rawalele. Jadi Bang Betang, Bang Soleh, Bang Sarip dari Rawalele ini kedros belajar sama Kong Mandor Juki. Ya, di Kampung Baru. Kampung Baru. Baru. Orang tuanya Mandor Juki dari Robokor, namanya Kong Uje. Kong Uje. Kong Uja, Kong Uje. Sama ada tuh namanya. Sama. Karena beda penyebutan, ada yang bilang Kong Uja, ada Kong Uje, padahal mah Sama. Sama aja Sama doang aja orangnya. doang. Aja doang. Orangnya. Kong Uje dapatnya dari Kumpi Mazda. Kumpi bapaknya Mazda, dia. babanya dia. Bapaknya Kong Uje. Iya. Kumpi Mazda dapat dari Kumpi Raden Mas Karnen tuh. Tuh. Orang tuanya dia juga. Orang tua dia juga. Jadi dari orang tua ke orang tua ya. Iya, jadi turun temurun. Tuh, tuh. Nah, makanya kalau kata Cang Doli begini, kali Semanan udah banyak sampah. Iya. Iya. Banyak buaya yang udah pada musnah. Iya. Ini biar kata zaman terus berubah, Nah. tapi kebudayaan jangan sampai punah. Jangan. Ya, itu. Betul. Nih, sekarang Oke. begini Bang Bundung. Iya. Nah, dia dari tadi kan begini, Iya. Cang tuh. Iya. Iya. Bang sih bisa Ya, orang orang ini sih dia. bisa kagak orang lo. Itu. Tenang-tenang aja Lo lu. nggak bisa awas lo. Ye, Lu lawan lawan tuh, kebuan lo. lawan gua juga jadi. Ah, Udah berdiri lah, dulu. Iya nih gua berdiri nih. Coba lah. Nih, gimana lihat. nih gimana? Oke, siap. Oh. Nih, Tuh. lihat jurus satu. Jurus satu, Pukul. pukul. Lah jurus satu sih sekali dua tangannya. Ya satu-satu. Liatin dulu, Namanya jurus satu. liatin dulu Liatin udah ajarinya. Iya, yaudah tuh cepetan. Pukul. Pukul, Itu lah itu. ntar tuh, Cang. Susul. Kayu suruh bener. nyusul, Terus balik. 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 Gimana gimana? Balik. Sono. Buset. Awas lu, kena gigi. Muka gua. Udah Buset. monyong tar. Gua takut tangan gua nyangkut di gigi. Coba itu. Buset, gigi kayak portal. Lihat-lihat dulu lah sebelum Iya. sebelum balik lihat dulu. Kenapa jangan ke muka gua. Iya, lu lihat-lihat ngomong-ngomong kaki gua lu injek. Orangnya pulang kampung. Gua Iya, mau ayo Udah lagi. Ulang, yang bener, yang bener, yang bener. Iya. Lebih perhatiin, lebih perhatiin. Iya. Habis ini lebih. Iya. Coba dah Bang Doli yang ngasih tahu. Ya. Pukul. Ayo. Tuh. Pukul lagi. Oh. Balik. Woi. Bocah kagak diantar, lu ngapain balik? Lah tadi katanya Buset kayak tadi. Balik terus. tadi katanya Nih, pulang, balik. nih, lihat, tuh. Lu ngusir, Ki. 1, 2, balik. Orang tadi lu kata balik lu pulang. Maksud gua balik ke sini, mau balik ke rumah. Lu kalau emang dendam sama gua jangan begitu, Ki. Gua malu, tuh baca tuh. Lah, Kagak semenggah banget. Dengan si lebih lah. udah, ini loh. Gua belajar sih udah komentar aja gua mah. Udah. Gua mah heran. Jangan pisahin, jangan pisahin, jangan pisahin, jangan pisahin. Jangan pisahin. Udah. Coba Bib, pasang udah Bib. Biar mau datang, biar datang, dia mah jangan dengerin dia, Tong. Wah, begini ceritanya mah. Diam. Dari sana, dari sana. Terus. Mana? Nah, oh. Nah, Ikutin nih. ikutin. Yang bener apa Sono. Gila Allah. Ponakan begitu amat lah kowe. Kagak semenggah amat ponakan gue ya malu-maluin gua. Ya. Gua kata Ki Tonggar ponakannya rada cakep. Orang yang cakep kan mukul. Ki, Balik. Susul. Bener cak. Nah, dengerin nih. Tuh, tadi mukul begitu. Pas balik, awas lu pinggir dulu. Iya, pinggiran. Tuh, pas balik, tuh, mukul ini duluan, tuh. Tuh, biar enak. Tuh, kudu kudu. Tuh, Kencang lu kan bener, Bib. Dia turun. mukul bener. kakinya kayak batang singkong. Ini sih pada nabung di sini gue banget. Coba ayo lagi. Lagi, rebahin. Buset. Rebahin. Turunin Buset. kudanya. Tuh. Masya Allah. Jatuh sini. Nih, lah. Gua benerin. Ini tong, ini tong. Nih, tuh. Tuh, nih, tuh. Tuh. Oh, ikut Nih, tuh. Nih, tekuk dikit. Tuh. Tuh, ya, agak orang kita. Nah, cakep. Dengerin begitu aja dulu. Nah, Iya, udah jadi. begitu. Aduh, Nih. pegang deh. Bukuin dulu kanan dulu. Kanan. Tuh. Nah, buku biar lurus tong. Tuh. Oh. Tuh. Nah, ya, tangan itu. Tuh. Tangan ini tarik. Lah, ini kayaknya Susul. suara ajan, Kang. Iya. Woi, ajan. Ajan, ajan. Orang ajan nggak boleh silat. Ya orang lagi ajan masih dia silat. Iya, berarti gua Pengen kagak tahu sa- aja. Iya. Buset begitu. Lu yang ada keserimpet mic. Kelanggar lu. Iya, anggar. Langgar apaan kalau mau tahu? Buset. Musola. Oh, musola. Jadi orang zaman dulu nyebutnya namanya langgar. Langgar. Tonggar. Langgar. Ah, suwe lu. Mana? Tuh, masker. Oh iya. Benda. Nih bawa, ayo terbuat mapa gak apa gak papak. Ya, gitu. Ompreng. Eh, tong, eh, tong. Ya, bawa laut lu. Eh, tong, eh, tong. Tong. Ya, bawa laut lu. La ilaha illallah lu mah. Kayaknya kan sama gua begitu amat sih lu. Pelan, Bib. Tuh, awas licin. Oh, licin. Adem lah Lara lah. Buset, Bang, dingin bener ini. Wah, Kalau Kayak di pegunungan ya? kalau gua boleh gupang mau gua gupang. jangan, ini buat uduk. Nggak boleh. Kita jaga kalau perlu nih. Ki, ada sabun, Ki. Hah? Sabun. Buat apaan lo? Ini buat ngelus-ngelus pala. Oh, udah. Mana ada sabun nggak? Tuh, di pojokan tuh. Tadi gua situ ada. Soy banget. Ini jangan pegangin. Sabun potekan begini, Ki. Hah? Sabun. La ilaha illallah. Elah si buntung ngomong mulu. Lo tahu lo. Di bang sabun kayak pakai protes lo. Udah, Bib. Oh, gua dulu. Saya duluan ya ke langgar ya. Udah duluan, gua mah untung. Dah. Oh. Ya, gua duluan ya. Iya. Lep nungguin kencang. Jangan lama-lama. Iya. Eh, Bib. Lep nungguin dulu. Tenang. Udah ayo, biarin dia tinggal berdua. Ya ntar ribut lagi kayak aku. Ini biarin. Coba itu. Gila, masker gua lupa lagi. Apa lo? Kagak. Lagi mulut tonggar begitu pakai masker. Entaknya gua kalau pakai masker sempotan awet. Pada bolong mulu entak gigi gua masker. Gigi lu tajam. Ya gigi tonggar. Ambil, tunggu. Ambil. Lah ilah ilnya anak ya. Usil tuh gue. Itu siapa? Itu siapa? Itu siapa? Itu ini ah. Oh. Woi, ya rese banget orang. Ini lagi nyanter bercanda mulu ya. Udah dulu nah. Tunggu di langgar lo. Itu tuh tonggar. Sialan lu gar lo. Gue udah udah muka mulu. Sini bendoko mana nih? Bendoko siapa yang bawa? Woi! Bendoko siapa yang bawa? Alhamdulillah. Aduh. Alhamdulillah tenang San, kita kalau sholat mah. Iya, Cang. Ini kampung ngomong-ngomong, Masya Allah asri banget ini ya. Wah, adem ini mah. Ini dirawat begini nih. Si Lawi masih buntung mana? Lah iya ya. Jikiran kali. Jikiran no. Jikiran orangnya mah. Tolong. Tolong. Udah, panggil lah. Terus gua kagak enak nih. Udah, duduk aja, gua panggil. Tolong. Jikiran dia. Buset tidur. Nggak Bang Doli? Lah kata gua mau jikiran segendap banget gua. Nah, khusyuk banget. Buset. Buset. Lah kata gua mau jikiran. Terus situ duduk sini tuh. Dia tidur. Saya kata gua mah anu lo. Jikir ngetanya tidur. Woi. Masih ngantuk aja. Si Labi mana ya? Tapi ini satu lagi. Si Labi mana itu? Lah iya, Labi mana ya? Tadi duluan dia kemana itu kayaknya Roman buru-buru kayaknya. Katanya perutnya mules. Hilang ke jamban kali dia. Biarin dia nyasar. Lagi dah, biarin dah. Aduh. Bocah ada-ada bae emang. Terus begini Cang Doli. Tuh tadi silat udah kayaknya udah bagus dah biar namanya si Labi penak zaman sekarang biar kenal sama budaya kita. Iya. Sama budaya Betawi. Benar. Ya, itu bangun dulu apa tuh? La ilaha illallah. Aja. Buset. Biar bangun lo. Aduh. Lah. Ketek bobot cuka. Ntar lu ajarin ini bener nih. Iya, ntar ajarin gua. Ajar sama dia tuh. Meskipun lu biar tua, belajar sama yang muda. Buset, gua masih muda begini nggak lihat lu. Lu kan pantaran gua. Iya. Si muda gua. Gini, Cang Doli. Iya. San. 5 buaya mencari makan. Atau melata di waktu pagi. Benar. Iya. Iya. Agama dan budaya harus kita pertahankan kalau Betul. Kalau bukan kita siapa lagi? Lah bener, kalau bukan kita siapa lagi yang lestari itu budaya? Ya, Tong. Iya. Benar itu. Buset, ini tengah hari begini enaknya. Panas banget. Panas ya. Panas. Panas ini. Weh, no. Apaan? Penampakan. Penampakan apa sih? Apaan lu? Kagak ada. Oh, penampakan no. Apaan? Penampakan apaan? Itu penampakan itu. Lihat kagak itu apaan? Apaan? Ya apaan? Pohon pisang apa pohon kelapa sih? Nah, itu penampakannya kelapa. Oh. Penampakan di siang hari. Ilah, bilang aja lo minum kelapa lo. Ngomong aja, gue petikin. Bisa kadang-kadang bisa. Ya, tibang naik mah gampang. Ya udah lu petikin sono. Petikin. Ayo cari panas Labib ya, Labib ya, lihat. Bocah ada bae lah ya Allah. Kagak lu petiknya. Bisa. Ya ini si temen udah takut bawa kelapa bisa. Ini dah. Jadi bawa medi pisang lagi. Itu tadi gua ngebaca-baca Ki di situ Ki. Iya. Apa? Ada yang gede hitam berbulu. Buset. Ayam. Ayam itu mah begini tuh. Oh, kaki. Iya, kita ada minum kelapa nih. Enak kan? Iya, segar banget. Ngari bentet begini. Tapi gua tung ya. Gua dari kecil sampai gede belum pernah minum kelapa. Gua pernah. Ya, bohong. Lah, serius gua mah. Gua mah dari kecil sampai gede nih belum pernah minum kelapa. Lah kalau minum air kelapa ya udah minum kelapa, lu mau keselak. Coba dah lu minum kelapa. Ya cuma airnya, ya kita onggar. Ih. Dengerin dulu kalau ngomong, nyabut golok mula, belagu banget lagi lu. Set, golok, tahu nggak? Apa? Generasi orang laki ogah kerja. Buset, culas dong berarti. Nganggur. Nganggur nggak boleh culas, anak laki mah. Pengennya sih rajin begitu, Ki. Namanya lagi pandemi begini iya, kan. Iya, gitu juga corona lagi ya, nggak mau bilang-bilang lagi ya. Sono sini. Sore emang rame ya, sini ya. Rame banget lah kalau Buset lah, rame ya. Rame di sini mah. Enak ini kampung emang. Alhamdulillah. Ntar ajak-ajak gue lagi kemari ya. Ya tenang, gue ajak lo. Iya lah, gue bete sono nyapu tiap hari nyapu mulu. Tenang dah, pokoknya di sini mah banyak saudara gue, banyak teman gue. Tenang beda sini mah. Enak ya. Iya, masih iya, tenang alami ya. Baik, masih tenang sakit. Lah iya. Doli. Nih. Nah. Apa nih? Tuh, ponakan gue mah tuh kurang apa malu tung tuh. Assalamualaikum. Nah, terus Habib tuh, habis berak. Ilah ilallah. Itu. Belah. Belah. Bendo mana bendo? Nih bendo nih. Ini bendo yang mana nih? Nah, ini nih tuduh itu. Kakak bisa itu pasti tumpul. Ya. Lu kagak lihat tuh, penter banget. Buset, geloknya dikeruk. Awas apa, Bi? Apa, Bi? Awas. Tuh, dah. Gimana sih nyacangnya kok? Lah tahu. Beb, jangan situ dah, lu ganti baju dah. Ganti baju dah, noh. Ganti baju. Takut kena getah. Getah pada anu. Ganti baju tuh. Ada cemong lagi baju lu. Aduh. Aduh. Apa? Aduh. Lagi kira-kira aja. Gua kagak tahu si buntung aja, ini banyak lagunya si Bakul. Aduh. Cang, saya airnya ya. Lah iya lah gua minum. Emang air di arah. Kenceng batoknya. Lah yang penting kan mau bagi. Ya lu mah udah bosen. Set. Ya, Kiki. Apa sih? Lu belah begitu mah lama, Ki. Emang apa? Pakai gigi. Buset, mau gigi gua tonggal, mau ke gigi. Ih, biar cepet. Bener juga. Ya, coba iya, jajalin dah. Iya, coba. Coba. Tuh. Ya, gua aja. Keda-keda aja sih. Bener. Gue lu. Asik, kepikiran. Lah gigi sama golok mencilakan gigi. Sialan. Heran gua mah. Mau gua liatin sama gua sampai kapan sih? Biarin, dari tadi iya. Nyuruh-nyuruh mulu. Tuh, udah ada airnya. Belum. Ini metik kelapa di mana lah? Mati lo. Hah? Metik kelapa di mana? Oh no, belakang. Nggak saya emang kagak nemenin metiknya. Halo tuh, nggak diselabit. Saya kira lagi. Abis dari mana, Bib? Jamban. Enak banget itu. Buang air. Buang air mah enak emang. Iya, Bang. Iya, yang nggak enak buang duit. Udah sini kita kasih duluan. Nah, udah. Dulu. Iya. Tuh, udah ada airnya. Tuh. Buset. Gua duluan. Gua udah boleh nyegat. Yang tua duluan. Yang tua dulu. Yang muda dulu yang ada. Ya ilah, udah gua ngalah dah, gua mana dah ngalah dah. Itu satu lagi tuh masih ada satu tuh. Masih ada tuh minum, Beb. Berdua tuh. Ya, ini 2.000 nih airnya nih. Coba itu. Ini, Bang. Udah. Ikan simpan bae ya. Mana? Ini buat oleh-oleh. Oh iya, buat ini bikin apa? Ini. Entar kan kalau tua kita parut. Kita ngejawabnya pakai kelapa tuh. Waduh. Yang singkong. Gengsot. Gengsot. Iya, ini udah tua ini. Udah tua ini. Biar kata kulit tambah kan. Coba datong. Emang Cang nggak punya jengsot? Udah tua tuh. Wah, tua. Tuh. Ya, kelapa kelapanya. Lu ngomong tua aja ke Ki. Ini kelapa yang tua, bukan gua. Ya ilah ilallah, udah taruh. Benain. Makan. Ya, makan. Sarung. Tuh, lap dulu Acang. Tong, ambil anu. Topo. Iya, topo. Kalian ini golok. Iya, buat ntar malam itu buat ngeja gengsot. Iya, ngeja gigi nyingsot. Gengsot. Oh, gengsot. Ngeja gengsot. Kelapanya ada. Iya. Singkongnya. Maruk. Singkongnya. Lah gampang tuh. Ah, tinggal nyabut ntar bawa pulang. Bal, beresin. Singkong. Ntar kita nyabut. Lah ambil aja. Boleh. Boleh. Tuh. Soal ngomongin cabut mencabut gua jagonya. Karena gua mampu aja lo. Lah, gua kalau nongkrong cabut duluan. Ya, cuek. Lain cerita itu mah. Ya. Yuk. Woi, Udah, udah. buset. Ya, Sisain ya, nempel, saya. nempel giginya nempel itu. Waduh. Udah, buat saya lah sisain. Ya, udah. Ayo, nyabut itu dah. Singkong. Singkong. Sendal gua ada yang ngumpet ini. Sendal gua ada yang ngumpet ini. Lah lantas kagak usah pakai sendal napa? Tapi bang kebun baik ribet Tahu. amat dah. Ayo, ayo, ayo. Duluan, duluan. Pegang. Ntar dombanya hilang Eh, lagi. jangan bawa bendo. Lah, kan singkong kudu dipretelin. Iya, ilah, cepetan lu jalan dulu sono. Kagak usah pakai sendal, Tang. Kagak, gua udah jalan duluan. Kagak, orang nyemat tulang-tulang nangka kelang buat lihat kakinya. Bocah, ya ilah ilah orang recet banget tibang nyabut singkong aja juga. Udah beb, jalan, beb. Woi. Tadi Kidoli mana maaf? Lah iya, Bang Iksan mana itu? Hah? Oh, no, kalau di atas. Ya, ntar kali aja nyusul, udah, Ya. yuk. Orang ngutip doang. Masa duluan. Cakep kan kampung gua? Lah, bener-bener ya. Udah sini aja lah, capek gua. Aduh. Beb, sini, kamu di situ. Kamu diluncur aja, cuma pisang tapi tuh. Hah? Pisang. Mau pisang. Belakang, belakangan, belakangan itu mah tuh. Iyalah. Dan, dong, Beb, no, lihat no. Gua bukan sombong, no tanah, no tanah, no tanah, Tanah hitam. tanah orang. Iya. Tahu doang. Cerita. Gua bunyi tahu, gua bilang, no tanah, no tanah. Lu ngomong tanah dong, saya bilang tanah gua. Oh, bukan tanah no, pun rukem. Rukem. Ada di. Mana, mana? Awas, jalan-jalan lihat-lihat patok orang menggeser lagi. Patok. Duduk. Duduk. Iyalah. Jalanan orang. Di sini apa? Lah, hei. Lihat dong, ini jalanan nih ya. Juga sih, tapi gua ada di pertigaan. Tenang aja lu. Kayak patung duduk penunjuk situ. Jalan lu. Duduk situ aja, jadi kalau ada orang liwat kan enak kita bisa saling tegur, sapa, salam gitu. Taruh aja bokor lu dapat duit lu. Lain lagi tuh emang gua manusia keruman. Betul, no lihat no tuh. Tanah no. Tanah, no tanah. Terus kalau itu tanah, ngapa? Itu tanah. Tanah siapa? Tanah orang, bukan tanah gua. Cerita. Tuh, kebagi batang. Emang enak ini digadoin? Ya, enak. Ki, lu mah ada-ada aja sih, Ki. Ya. Gua dijarin kagak-kagak. Tadi bendo gua dibobot lagi ya? Bawa. Digadoin apa? Iya, Ki. Kemarin temen gua kiri dekat rumah gua. Tukang tak nyari tukang nasi uduk. Nggak ada. Emang apa? Iya, emang nggak ada tukang nasi uduk. Nggak ada. Gablak berarti lu. Iya. Kan kalau ingat begini zaman gue nonton layar tancap dulu. Pulang lapar dari kebun orang gue. Robek. Cabut aja. Robek. Robek. Apa? Layar ditancepin robek. Oh, anuan kalau mabak. Apaan? Lu makan dulu dah, Makan dulu, habisin. Rep. Ntar, no, sono dempang. Iya, ya lu minum aja sono. Paling makin hitam lu. Engkong gado aja enak, apalagi jadi nganu segala apa ketimu segala bikin anu ya. Apa namanya? Misro ya, yang dalamnya gula apa? Iya misro. Enak tuh. Yang suka gua, baba gua sabi banget gitu mah. Adem sini ya. Adem. Ono gunung apaan, Ki? Gunung Timbul. Gunung Timbul. Gunung Timbul. Kalau nggak timbul nggak bakal di gunung. Ya, PA. Yang bener apa lu? Ya. Tunggu, lu ngomong-ngomong, lu di situ kerja di rumah kebayar gaji apa kagak? Gaji. Gaji. Kalau itu bulan? Iya, sebulan. Berapa duit? 200. Buset. Murah amat. Lah kan cuma nyapu doang, Ki. Oh, itu mah sore pagi doang sih ya? Iya. 200.000 mah kita bersyukur. Itu baru gue mau ngomong, hidup mah harus bersyukur. Buset, tong rambut kalian. Bersyukur. Iya, bersyukur. Maksudnya begitu. Gini, tong. Gaji gede, percuma kalau nggak bersyukur cepat habisnya. Gaji meskipun ini sederhana nih, 2 juta atau 3 juta. Kalau kita bersyukur mah kita irit. Alhamdulillah berkah hidup mah. Iya. Itu gue lagi belajar begitu, lagi belajar. Apalagi ya musim begini kita masih bersyukur. Iya. Kayak yang lain nih kesian nih musim namanya apa namanya? Corona ya. Iya, corona. Corona. Kerjaan banyak yang diberhentiin. Iya. Dangdut masih belum bisa kagak bisa boleh main, ya. Lenong lu gimana kabarnya? Hah? Lenong. Buset. Dari semenjak bulan Maret tuh sampai sekarang belum banyak-banyak lah, belum banyak-banyak lah. Dari namanya palang pintu lah belum. Sudah ondel-ondel mah belum. Nah, gambang juga belum. Bang, itu kagak ya? Agak. Baik banget. Ntar aja, tunggu ditimusin aja gua mah. Apa lo? Nggak enak beneran, goblok. Halo, lu. Ini mana tanah gua comot tuh. Enak. Tahan lapar. Tahan lapar, bersalep. No, layangan putus no kino. Ah, bagian bocah. Layangan seberapa malah ikut anu kena tunggak gua. Enggak lah, Ki, larinya lihat-lihat kan ada mata kaki. Tung, pulang yuk. Sore. Ntar dulu Pak, masih adem bener, enak adem. Lah bukan masalah adem ya, Tung ya. Di rumah ono kan anak kita, belanginnya bantuin bini kita. Kita biarpun laki harus bantuin bini. Lu enak, gua mah nggak punya bini, nggak punya anak, selalu aja. Makanya dong. Pak. Pak, kenapa? Pengasuh ya. Pengasuh ini Pak. Kemben aja. Tahu. Tuh, takut dikebutin semut tuh. Iya, takut dikebutin semut. Hah? Baik ah. Ngomong aja lu ah. Lain kali ya kalau makan lu jangan coklat, Pak, takut dikebutin semut. Balik. Ayo balik. PA. Lu ngomong aja lu. Balik ayo. Ini gua, Pak. Iya, lu jangan gunting. Buntung mana sih lama banget ditungguin. Mana gue denger singkong, mata gue ada riap-riap ini. Ya Allah, mana sih lu tung lu? Lama banget. Dah, gadoin dah, gue habisin dah. Aduh, singkong enak juga boleh nyawut ya. Assalamualaikum. Hah? Salam, dah. Buset deh. Lu tung, tunggu Arab-Arab lo, nongol dari tadi lo. Sebelum pembicaraan gua mulai nih, lu jangan ngajakin berantem dah. Berantem apa sih lo? Lu kalau ngomong bahasa lu sama nama gua, spasiin. Spasi lu, gimana? Tung. Lu, spasi, tung. Jangan lutung. Lah namanya gua makan buru-buru. Lu, tung. Jangan buru-buru, emang kemana mau ngambil gaji? Lu, tung, mobil. Nah, iya, lu, tung. Ulangi. Ulang aja dah. Iya. Lu sono dulu. Assalamualaikum. Salam. Lah, lu nyampe lutung. Kalau emang lu sekali lagi begitu bener nih singkong gua acak-acak nih. Ya udah dah ganti dah. Ulang aja dah. Udah capek gua pegel. Ganti dah. Ganti apa lagi? Lu Bun. Tuh. Gua. Nah, guys ya. Ah, itu teman gua. Singkong ini. Arif nyabut sono. Oh, ini yang boleh nyabut. Oh. Tuh. Tadi mah banyak, lu lama banget nyampenya. Kenapa? Emang dasar lu nya aja kali yang lapar. Mau lapar banget. Terus kenapa nih kita malam-malam suruh mari? Ini nyampein hasil dari kita dari kebun si Bilal. Nah, begitu gua ngerebus dewek. Ya, singkong-singkong gua. Tapi ada faedahnya juga lu nyuruh gua kemari, Ki. Nah, anu? Nah, sebenarnya nih jujur-jujur aja ini Maki. Iya ngomong aja sama gue, lah sama siapa aja lu. Ki. Nangis lu. Nangis. Ketelak air. Air. Minum nih. Ingin? Jangan putih aja lu. Air putih mah nggak ada. Nah, lama banget bang. Itu mah air bening. Nah, ada faedahnya juga Ki, gua ketemu. Faedahnya gimana? Faedahnya gimana tuh? Jujur, gua orang Jakarta nih Ki. Gua pengen tahu budaya gua sendiri Ki. Ibarat kata kan, lu lebih apa namanya? Lebih apa tuh? Sinkron lebih. Ya, minum tuh. Tak lu gua kesimpratan. Lu ngomongin lu kali ya. Lu jelek. Lu jangan begitu Ki. Ini mau batak beneran Ki. Beneran? Iya. Lu ngomong aja apa? Ini punya tuh tadi. Punya lu gua makan nih. Itu punya lu Ki. Iya. Terus. Tadi lanjutin lagi ya. Iya. Gua kan orang asli Jakarta Ki. Iya. Gua pengen tahu begitu budaya kota gua. Pengen ibarat kata pengen biar kagak putus di situ aja. Iya, gitu. Jadi bahasa-bahasa orang zaman dulu ya, maksudnya kayak tadi kan di tempat si Bilal kan banyak. Itu kayak namanya bulakan, anak zaman sekarang mana ngerti. Iya, bulakan. Kalau bulakan gua masih ngerti Ki, kayak kebun-kebun, apa lapak-lapak kosong. Nah, tanah kosong, namanya gerunukan tuh, kayak bulak kecil. Sama yang namanya zaman sekarang nih bocah, kalau bilang laut galengan, setengah mati ya gak tahu. Iya, galengan. Galengan itu sawah yang kita jalan kecil itu. Jalan kan? Kecil ya, kalau galengan tahu. Itu tambang namanya kolang-kolang, lu tau kolang-kolang? Nah, itu Jaki. Yang jadi, gue pengen berkata, pengen tahu semua bahasa begitu Ki. Iya. Kolang-kolang itu apa itu? Nah, gue tahunya kolang-kaling. Itu menama ya tiap unggal lebaran bulan puasa enak banget itu. Seger banget. Bukan main Ki. Ini tuh. Iya. Halo kata babah gue tuh. Kolang-kolang. Orang Bojong Gede. Iya, buset. Oh, no. Ini. Itu teman kita, darah kita itu mah ya. Ya. Kalau kata kolang-kolang, kalau kata bapak gua tuh, bapak gua. Ini kalau kata kolang-kolang apa kalau kata bapak lu? Kata bapak gua. Kalau kata bapak lu. Bapak lu apa bapak gua sih bingung gua ngomongnya nih. Ya. Head dari ribet banget ya. Kalau kata bapak gua tuh, kolang-kolang itu, lu pernah nggak ngelihat orang nanam kangkung? Yang ada satu lukuan tuh satu barisan. Di tengah-tengahnya ada air buat nyiram. Gak ada kan biasanya buat nyiram kan? Ada kan? Ada. Itu namanya kolang-kolang. Itu yang dinamain kolang-kolang. Iya, kolang-kolang. Dan juga ada lagi tuh namanya kalenan. Kalenan tahu kalenan? Kalau kalenan tahu Ki. Iya. Kali kecil. Nah, yang masih bisa dilompatin. Iya betul dong, masih bisa dilompatin ya. Iya, kalau lo tahu tuh kalenan yang biasa, wah paling banyak itu buat nyari ikan betok. Iya, ikan paling banyak di situ tuh. Emang ikan betok diasinin Ki. Iya. Yang montok? Dikawinin. Lu mah yang montok-montok doang sih. Lah kan gitu kira-kira Ki. Masih banyak yang namanya buah jamblang tuh. Iya nih Ki. Di bulak itu ada temen belum buah. Jamblang. Set kalau ada jamblang Ki, dulu gua kecil Ki. Gua pernah kecil juga Ki. Iya, iya lah, gede aja lu. Iya, sekarang gua masih kecil Ki. Iya. Kebetulan gua lahir 2004. Buset, lu masih muda lu ya. Umur berarti udah 16. Ya terus. Kan buah jamblang Ki, itu buah jamblang ya. Kalau gua menyebutnya buah janda Ki. Janda. Iya. Ya kelempengan warnanya ungu. Oh jadi ungu, abang-abang ungu bilang janda. Iya. Ini bilang janda nih. Ini mah pagar Ki. Ya, orang gila aja. Itu ungu. Apa yang mau dimasukin? Iya. 18++ ya. Nah kalau di kampung lu tuh kalau jamblang biasanya diapain? Dikoprok, Nah, dikoprok, sama. dikocok pakai gula. Sama. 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 Nah, kalau cerita encing-encing gua tuh, dulu kan rumah ngkong gua kan tuh di Bulak. Itu kalau pengen punya duit, suruh jual jamblang dulu, ditaruh di daun waru, di Oh, daun waru. waru. Di daun waru, sama Iya. mentua gua, notong gila dagangin, ntar gua upahin, berarti dulu mah, ntar gua bagi duit. Iya, bagi Zaman dulu duit. gua upahin lah bahasanya. Itu udah dijual berapa duit zamannya gocap apa dia cerita tuh. Tuh, jamblang. Sekarang udah ya. Sekarang udah jarang, Ki, Udah jarang. Iya. Paling banter ya, ada sih ada. Timbulnya jadi mahal. Iya, mahal, cuma Tempo gimana hari. lantaran jarang. Tempo hari, ponakan gua ngidi, alhamdulillah gua beli jamblang zaman dulu 50.000 ya. Ngakar lah sekarang 50.000 hampir sekilo. Nah, mahal, Ki, sekarang mah Mahal. jamblang. Apalagi jablay. Lu pakai situ-situ sih ngomongnya. Jangan ah. Udah enggak yang gitu mah lebih buang jauh-jauh dah yang namanya gitu begituan mah. Iya, makanya Ki, gua pengen banyak belajar begitu, Ki. Ya, gua juga sih Lu yang sebenarnya bukannya yang terjun masalah langsung. So tahu bukan. Gua mah kalau kata orang tua dulu gua ikutin aja. Iya, kalau kata orang sekarang apa bahasanya sharing Iya, apa? sharing. Iya, sharing gitu. Iya. Masih banyak tuh di Bulak dulu ada yang namanya moneng, lu tahu moneng? Iya, moneng tuh yang kagak tahu malu. Buset. Iya, jambu yang bijinya di luar. Iya, moneng. Ya, kalau kata bahasa Betawi kotak soalnya mede. Iya, mede. Mede. Betawi kita mah moneng nih. Iya, moneng. Iya. Iya, ada yang nyebut juga jambu monyet kalau nggak salah. Lah monyetnya ke muka gua. Gua. Nah, ini jangan lihat ya pakai nyatain gua. Gua nggak ngatain kalau emang nyatanya. Nyatanya, Iya. nyatanya. Lah kamu gua mah belah sono saya mana jambutnya jambu monyet. Jambu monyet. Iya. Jambu monyet, moneng ada. Ada, Iya, kalau mede kan orang belah tengah mungkin. Iya. Ini mah moneng-moneng. Dari Rolele, pinggir rawa, Madia nyebutnya mah kalau orang tua dulu nyebutnya Iya. moneng. Moneng ya. Kalau Nah, belah tengah mah kan nyebutnya apa tadi? Mede. Nah, Mede. Soalnya juga ada yang kalau lu nggak belah tengah lu mah. Apa? Belah tungan. Terus orang ngatain gua belum ada berubahnya tuh. Ya begitu lagi. Nah, daunnya tuh daun mede yang muda tuh, yang muda. Biasanya buat lalap. Nah, iya tuh Ki. Tuh lalap. Suruh nyari mulu sama nyak gua. Iya tuh zaman gua tuh, zaman bapak gua masih sehat tuh suruh. Tong gila ke Bulak nyari dua pucuk mede lah kata gua. Lo kan laki-laki makan daun mede enak apa? Lah pas gua cobain mah enak ya. Iya legit. Tuh pakai sambal goang tuh. Dua kuah tuh sambal apa? Anu ikannya ikan japu lecet, ikan asin. Ntar lu Ki, ntar dulu. Ini gua baru dengar nih namanya sambal goang. Nah, sambal goang itu mentah. Oh, sambal mentah. Iya, sambal doang udah dua kuah lah. Iya, udah. Dan bawang dikit lah tuh mas selera Iya. dah. Enak banget itu. Ya ilah, zaman dulu emang nikmat. Emang orang zaman dulu mentahnya. Enggak. Mentahnya. Lu cerita-cerita aja, jangan buang-buang singkong. Sayang. Bukan, singkong ada yang keras, ada yang bungkus. Siapa yang ngerebus ini? Masa gua makan, gua telan. Lolos. Udah, lanjutin lagi. Tadi sampai di mana itu ngomongnya? Sampai di Cengkareng. Buset. Di anu. Di apa? Lu ngomong jangan jorok apa anu lu? Ya, kalau di mana anu gitu. Oh, si anu gitu ya. Sampai di sambal goang. Iya, sambal goang. Yang menggurih banget ya. Iya. Ikan asin japu lecet. Japu lecet. Japu lecet ada ya. Gua taunya ikan gesek, itu gua masih tahu. Iya. Terus apa? Ikan teri asin. Iya. Terus apa? Ikan apa tuh? Ada Ki di apa namanya? Di Semanan ada. Ikan apaan? Ikan rosi. Rosi? Iya, ikan apa tuh? Orang ikan lagi nikung je goreng. Itu namanya ikan rosi. Lah, lu mau zaman sekarang pakai nambah-nambahin aja lu segala ikan rosi. Nah, lu bilang aja ikan yang belengkok. Iya, maksudnya ikan lagi nikung. Iya, ikan melengkung. Iya, ikannya nikung kan. Iya, mentaknya orang zaman dulu. Kalau kata bapak gua, Iya. Bapak ayah dah. Kalau bapak gua bentar temen kita anu lagi. Iya. Kalau kata bapak ayah, Iya. ada sehat entah kemana makan juga. Ya ilah bener alami banget. Lah segala daun-daunan. Kalau masih kata baba ayah itu masih kata baba. Masih baba. Iya, kalau baba ngucap, nah, dandanin. Iya. Baba makin ngapain gitu? Emang gara-gara dia tuh kata-kata kita jembatin aja. Iya. Emang sengke banget. Besok kita paranin orang kita. Ya, besok terus kita acak-acak kita suruh kemari. Iya, acak-acak base campnya kita apa gesek-gesek kayak pakai batu asan, amplas kayak apa kayak. Suwe banget. Udah baba jangan makin ikut ya. Iya. Kalau kata orang tua gua. Iya. Dah bapak nggak ngikut Iya. kalau itu mah. Iya emang no sengke banget no. Kalau kata orang tua. Sengke ada lagi sengke. Iya. Iya. Kalau kata orang tua gua tuh orang zaman dulu mentaknya sehat tuh. Heeh. Lah makanannya alami. Logadon ngedek, masak juga masih pakai kayu. Ya iya, masak kayu, napungin segala apa, garam terasi itu di tunjangan genteng-genteng tiplek tau nggak tuh inget. Lah gue mah pernah dulu garam terasi, pas gue pengen ulek keras aku nggak tau aja gue lenteng. Taunya genteng gue ya. Semangat lu, sampai dua empang. Buset. Iya. Lah genteng lu ulek. Perkara orang zaman dulu lanjut ke kesehatan nih. Iya. Memang udah sehat, pagi keluar, keluar keringat, berjemur, makanan juga yang segala yang apa alami. Ya orang zaman sekarang gimana? Kenapa penyakit makan ini kali dicolok yang pakai lipstick apa? Gitu. L I L I S S T R I T R I K K listrik lipstick. Nih. La ilaha illallah. Anu listrik. Listrik. Ya, ya listrik, ya. Itu bisa. Oh ya ilah. Gimana kebetulan aja. Gua kira Ya. contoh. Lanjut ke makanan zaman sekarang ya. Makai dicolok. Lu kadang-kadang tambahin bahan pengawet. Nah, itu dia. Tapi enggak semuanya terhadap itu mah kadang-kadang ulah-ulah pedagang nakal. Iya, enggak semuanya, enggak semuanya. Tapi ada aja zaman dulu bener-bener alami. Iya. Enggak ada yang namanya pengawet ini enggak ada. Maka pada sehat, umurnya sampai 70 tahun. Iya, sampai orang tua gua meninggal. Oh no, umurnya 100 tahun baru meninggal. Dan juga ibadahnya pada rajin. Nah, itu dia tuh. Ibadahnya Senin Kemisnya, tahajudnya pada rajin. Itu dia yang masih gua pelajarin nih sekarang Nah. tuh. Bagian ibadah, ibarat kata kalau buat begini-begini mah gampang ya. ya. Yang penting kan ibadah ya. Biar kata orang hancur juga ibadah mah kudu. Kudu. Kalau orang ini mah. Iya. Iya, begitu makanya pengen belajar. Daglok-dagloknya kita Iya. orang zaman dulu mah sama namanya orang tua sopan santun mah kudu. Iya, biar kata orang itu geblek sampai ubun-ubun juga. Iya. Lah, Lah, ibadah sopan mah orang zaman kudu. dulu mah. Iya. Lah ada orang sekarang mah ya ilah mah yang lebih tua jalan selanang-selonong udah kayak Iya. kedebok. Lah kita iya makanya itu. Bukannya kita minta hormatin. Bukan. Iya. Kalau kita Iya. dihormati, insya Allah kita hargai dia. Iya, bukannya gue minta hormatin maksudnya Bukan. gitu. Iya, gue cuma minta duit. Lah iya. Cuma duit mulu sih tuh. Aduh, gue mah ampun, manggilnya duit mulu. Lah duit, lah setan juga doyan. Perkara ibadah orang zaman dulu memang bener orang zaman dulu mah taat. Iya bener tuh Ki, makanya orangnya Senin Kemisnya rajin, yang namanya tahajudnya rajin, sholatnya juga. Ya meskipun gua sholat juga, sholat gua pribadi masih belentang-belentong. Orang zaman dulu mah nggak pernah ketinggalan, kayak mentua gua itu. Biar kata atuh juga ya. Iya. Lah mentua gua udah kagak bisa sujud, dia belonjor, dia ngadep kiblat, dia masih kayak salat, iya, lagi masih bisa napas. Iya. La ilaha illallah. Umurnya panjang, silaturahminya nah, terus. Itu. Tuh, ya tuh gitu. Pesan kata orang tua dulu, Tong. Sering-sering silaturahmi, insya Allah panjang umur, banyak rezeki. Iya, itu yang gue selalu gue pakai. Kalau kata orang Joglo mah silat jawara. Maksudnya? Silaturahmi jauh-jauh banyak saudara. Nah, itu. Kita Joglo punya saudara. Kita ke Muruya. Ya saudara. Nah kemarin lagi Kembangan, saudara. Robaya, saudara. Nah kemarin Semanan, saudara. Saudara. Kampung Duri, saudara. Nama Surbor, saudara. Saudara. Nah, namanya. Saudara. Ya ilah dulu. Darah mulu lah nih. Kemarin lagi Kaderan Kembang. Kemarin lagi geser Kampung Bali. Kampung Bali depannya asrama itu ya, banyak asrama. Bapak komandan kita. Kita nyari saudara. Iya. Nah di sana lagi namanya gang itu, gang apa gue lupa dah. Nikono. Iya. Nyikoneng. Nyikono. Gua murah sama Cipego. Mahal ya mah. Ya mas, karena bukan masalah duitnya, karena ilmunya. Nah, itu iya. dia. Gang Asalam. Iya. Oh. Lama masih lu tell me Iya. lo. Banyak tell me. Terus Garuda Permai, Wadah semuanya. Itu kita punya saudara. Dulu banyak saudara nyambung. Iya. Anak sekarang mati obor. Nah, kadang itu ya, dia. iya, zaman sekarang bertak-tak bertak-tak berantem. Lah nggak tahu aja bukan orang-orang masih saudara. Iya, makanya malu itu. Tuh, orang tua itu zaman dulu sering satu. Orang pada kenalnya di HP doang. HP doang. Iya, ya mah kagak. Lebaran kadang pakai HP, maafin gue ya ini. Orang zaman dulu harus datang. Yang muda datang ke yang tua. Itu dia. Nah, ntar kalau misalkan yang tua ada waktu sempat mah ini nah, muda. Iya, nah itu. Gitu ya. Dan juga kita kalau ke rumah orang tua kudu bawa bebolehan. Seenggak-enggaknya ya ada kita ada singkong kita bawain singkong. Iya. Seenggak-enggaknya ada uli kita bawain uli, emang kagak orang ibu. Zaman sekarang mah asal ke rumah emak, nyak, ada telur semua nyeduh Indomie. Nyak, ada nasi sama Mindo. Ini enggak, jangan. Kalau punya orang tua, ya kalau kagak ada sih nggak apa-apa. Yang penting mah orang tua mah nggak ngarep-ngarep anak bawa segala bawa bandeng, bawa ini. Anak datang udah seneng banget orang tua mah. Orang tua. Tuh. Karena ada pepatah apa? Orang tua saat orang tua dua bisa ngurusin 10 anak. Iya. 10 anak belum tentu bisa ngurusin 2 orang tua. Belum tentu. Nah, itu. Tuh. Hanya kita ya mudah-mudahan kita ikutin jejak orang tua kita. Iya, iya. Apa itu lu kedih mulu lu? Nyamuk cerita lagi. Alah, lu belum mandi lu. Buset, lu belum mandi. Iya. Gerah batong. Iya. Dah, jam-jam aja tuh lo, gua ngambil obat nyamuk ya. Obat nyamuk. Iya. Ambil. Gua tungguin di sini dah. Nah, jangan lama-lama lu, ah. Waduh. Obat nyamuk. Jangan lama-lama, gua sendirian takut gua nih. Sabar. Buset. Aduh. Lama amat aja. Lu ngambil obat nyamuk apa lu makan obat nyamuk tuh? Dulu kerja dulu, Tong. Mana tahu kemarin menaruh di mana ya? Ya. Sih. Oh. Sih. Gua masih punya. Sih. Kalau zaman dulu, gua naruh di kolong ranjang atau kolong pangkeng. Iya, ntar dulu. Orang pakai yang semprot. Oh. Orang pakai yang semprot. Pegang. Iya, gue inget ya. Tadi kayaknya di kulkas gua ada makanan Betawi masih ada di kulkas gua. Pegang. Lu sulitin. Ah, kitonggar, nyusahin orang aja gua mah heran. Lo gue suruh nyulut ginian lagi buat nyamuk gak ada yang semprot, Ki. Agak ada. Tuh. Masih ada kolang-kaling. Wah, sedang umurnya. Buset. Set. Baru tadi gue ucap. Ya, iya. Belum kering mulut gua. Masih nyimpen gua mah stok makanan Betawi ini kolang-kaling. Gua kalau ngeliat obat nyamuk gini inget bikin layangan. Bikin layangan? Iya. Tempelin ya. Iya. Sama itu masang kotasan ceplik. Sebelum puasa. Buat nyulet. Nah, ini taruh dulu nih, ini taruh mana nih, bawah nih. Set, dia pakai obat nyamuk ginian. Gua kata mah semprot. Ya maksud gua biar modernan apa dikit. Iya. Gua rasa paling begini kalau buat luar mah. Ini enak. Gua iya bawa sih. Dulu apa? Iya, kalau di luar pas semprot boros. Yang ada bojot. Zaman dulu nih gua anak emak gua naruhnya di bawah kolong angkeng. Taruh kadang-kadang sampai bantal jatuh kesulek. Iya, udah bolong ya. Udah bolong dah. Iya, gua kalau ngini udah punya gua gitu tuh. Tapi kalau ngomong gua itu pakai apa? Pakai pentil timbul apa ya dulu ya? Iya ada, pentil timbul. Panas. Pentil timbul. Pentil timbul tuh. Iya. Sing make itu tuh. Kayak gituan. Tuh. Yang kata yang panjang. Iya, iya, yang sulet. Ya lu makalah banyak. Orang dulu mah enggak kata mah timbul kagak jadi. Ini taruh mana nih? Ini taruh mana nih? Taruh kolong. Kolong kaling nih enak nih. Cobain, men. Cobain ya. Set. Tuh buatan Bang Haji tuh. Bagus Bang Haji gua. Enak. Enak sih. Gimana rasanya? Rasanya itu seperti apa? Seperti buah atep gitu. Ya emang buah atep gitu kan. Ya kan gundu. Iya begitu. Ini nikmat, jangan lupa kalau bulan puasa harus ada nih. Kudu itu mah, paling lebaran pokoknya gitu yang gila lah. Gua usir. Itu ada banyak. Ya ilah ini apa gua nyobain bro, enak amat lo. Orang enak. Kalau enak gua buang. Jangan lo. Nagin namanya nagin lo, lagi nagin. Agak nunjuk-nunjuk ini. Tuh, gua. Ini makanan kan? Tuh. Enggak, ini makan orang ngopi apa ngopi? Ya, kopi. Kopi. Air panasnya kagak ada, gas gua habis, malas beli udah malam. Tuh, kata-katain. Tuh, bir. Nih. Bir, tuh bir. Bir peletok. Nah, iya bukan bir yang ono, bir peletok. Wah, ada bir yang ono kali ya, apa yang alkohol yang biasa gue minum. Ya, iya. Bukan ya. Emang ini minuman khas dari budaya kita nih. Ya, Betawi ya. Ini namanya minuman khas Betawi bir peletok Bang Udin. Ini yang bikin namanya Bang Marudin Njo. Oh. Yang bikin orang Semanan. Orang Semanan. Kampungan lo. Iya. Cuman dia mah di Gang Keramat, nggak jual terus. Ada kerek tuh. Bang Marudin Jo. Tuh. Lu baca komposisinya. Ah, udah, kebanyakan baca. Apa lenggak. Yang itu mah nggak jauh dari jahe dah, sama daun secang deh, itu paling kudu itu mah. Ntar kagak ketenggak yang ada ngejelasin aja. Namanya itu. Mantap. Bunyi nggak? Nggak usah, udah lu. Lebih minum apa? Oh iya, bismillahirrahmanirrahim. Nah itu. Enggak, gua kira mah lu ngomong bir yang biasa gua minum, gua kata. Itu mah usah lu anu sebut-sebut udah itu. Pokoknya lu minum dah, pokoknya lu sini mah gua sediain gratis. Gua kata Ki Tonggar 22 kagak ingat umur apa gua tanah. La ilah. Minum apa? Rasanya itu gimana rasanya? Pedas sedikit ya. Nah itu pedas itu ya terkadang ada pakai pala atau apa namanya cabai Jawa. Oh. Enak sih buat malam-malam. Iya. Menghangatkan tubuh. Emang gitu kaset ini buat ngangetin badan dan juga buat ngobatin masuk angin. Ini khasiatnya tuh. Nggak, selain dikerik ini juga bisa begitu ya? Bisa nih menjaga daya tahan tubuh tuh. Mengobati masuk angin. Bol pecah-pecah. Buset. Mengobati batuk pilek, membuat badan tetap fit. Aku minum dulu dah. Aku minum. Lu punya gua, punya lu bualan lagi. Minum dah. Buset. Masih banyak. Lu punya gua masih mau dibuat juga. Ya, saya pengen gua dagangin. Alhamdulillah. Bukan apa kedengaran buat. Subhanallah. Iya, Ki. Aduh. Nikmat banget ya. Bukan main. Emang aduh, luar biasa. Kolang kaling. Apalagi ini apa ini namanya? Tuh. Bir peletok, nih, lu cobain. Ini apa lagi? Maji gua. Kue bolong. Kue bolong. Kue bolong. Tuh. Ini mah kue cincin, Merin. Kue cincin tengahnya bolong nggak? Bolong. Lah kue bolong namanya. Lu nggak boleh begitu, ntar Maji marah. Agak dibilang kue bolong. Ini mah bener juga sih. Jadi Maji gua gede juga ya, bolong apa gede banget. Nggak ke situ larinya, Ki. Lu. Nah. Dikit-dikit yang bolong udah begitu. Tapi Ki, nih ngomong-ngomong iya. Nih. Lu kalau sekarang nih. Ya lu mau udah kawin ya? Iya, gua udah benar. Gua belum, Ki. Buru-buru apa kawin lah, kan enak kalau udah kawin. Ki. Gua tuh bingung. Bingung kenapa? Nah, sekarang kan begitu, Ki. Kenapa? Rada ngeri gua. Ngerinya kenapa? Cewek-cewek sekarang. Ya, enggak juga sih tuh. Iya, kecuali santri gitu. Iya, enggak juga. Tergantung diri kitanya juga. Enggak semuanya lu pandang tuh cewek itu kagak. Sebenarnya mah kagak. Itu pikirin dulu aja, lu jalin dulu yang penting mah. Dan lu bisa didik, lu didik. Ya apaan, Ki? Orang cewek sekarang mah kayak lumpur. Maksud lu lumpurnya? Luarnya rapet, diinjek nyeblos. Iya. Enggak semuanya juga tuh. Memang ada sebagian dan juga ada yang agak bermah. Tergantung kitanya, intinya mah kita niat. Niat aja intinya, niat insya Allah. Allah kasih jalan terbaik buat lu, perempuan yang terbaik buat lu. Amin. Kasih. Amin. Kita niat. Oh, ini enak. Kan enak. Udah makan dulu tuh. Seret. Minum. Lu minum gua. Iya, gua makan. Nah, ini minuman gua yang ada. Masih ada? Mubazir ya? Ngomong-ngomong kolang kaling enak juga ya. Lu makannya gua kolang kaling dah. Gua makan, lu makan, gua minum. Ini kalau zaman gua tuh udah langsung digosok ini. Dia kata baju, anu nama sebutnya kalau merah-merah. Batu ini ya merah siem. Merah siem. Set, apa Ki, nggak tengah malam gini. Set. Iya. Kadang-kadang gua nih kalau di rumah Ki suka bengong, kata gua Ki Tonggar ngapain undang gua kemari ya? Iya. Buset, mau nyobain makanan segini banyaknya. Begini tuh, kita kalau punya makanan jangan pelit. Tetangga, saudara. Nah, khususnya orang tua dulu deh tuh kita pentingin. Punya makanan, ya seumpama kata punya martabak nih, seloyang, bagi. Orang tua separuh. Nggak mau gua makan martabak. Lu nggak mau? Nggak mau. Nggak mau? Sakit jatuh. Bisa cuma martabak. Martabak ini martabak. Martabak. Bagi kalau beli makanan mah saudara tetangga. Itu bagi. Saudara bagi. Jangan pelit lah makanan sudah simpen-simpen basi. Bagi. Jangan kalau lu kucing aja gua kasih tulang, lu mau pala. Kita kudu bayar sama orang min, soalnya kalau kita bayar mah kapan juga dibayar sama orang. Lu mau pala nggak? Tong, tong, dah tong. Lu minum tuh biar peletok. Iya. Tuh, minum juga nih. Minuman khas orang mana ya? Orang Betawi. Iya. Betawi itu kalau nggak salah singkatan dari bebas ketawa ketiwi ya. Alhamdulillah ya Allah, subhanallah nikmatnya ini bir. Kadang susah ngomong sama lu Ki, gua ngomong kemana lu mau mangap. Lah gua mah lu lama buat minumnya, lu pidum apa itu? Iya. Nggak memabukkan, tapi pedas. Segar. Iya, iya buat menghangatkan tubuh. Tubuh. Nah, pedasnya tuh untuk ngangetin tubuh. Nah, ini yang dinamain bir peletok Bang Udin. Bang Udin, Udin nah, mana? Bang Udin Marudin Enjo. Orang mana tuh? Orang Semanan Gang Kramat. Lah Semanan? Iya, dekat rumah lu. Oh shit, lah dekat. Besok mau gue beli di situ aja ya? Ya beli situ aja. Iya. Makanya bilang saudara orang Semanan, orang Ketapang, dah orang Pasar Ipli, Gondrong, yang namanya ke sana apa Tanah Koja. Kalau beli peletok sama Bang Udin aja. Oh siap. Iya. Nah. Iya. Ada nomor teleponnya ntar tuh di sini tuh. Mana di mana di mana? Tuh di sini tuh. Ini meja, ini meja. Telepon dari mana sih? Ya. Tuh bir peletok Bang Udin menyehatkan badan dengan khasiat menjaga daya tahan tubuh. Oh, ada bacanya nih. Ya. Yang ini nih, no alkohol. No, enggak kosong pisan kosong. Mengobati masuk angin. Dan mengobati batuk pilek dan membuat badan tetap sehat. Nah, membuat bool pecah-pecah. Ya ilah ilo, itu lagi baik lo. Dah. Udah ya. Ya, udah, pokoknya nih buat orang Semanan, orang Tanah Koja, orang Gondrong, Kalidras dan sekitarnya, kalau mau minum bir peletok nggak usah jauh-jauh sampai ke sono-sono, sampai ke sono-sono, datang aja ke Semanan ya, bir peletok Bang Udin atau Bang Enjo ya. Ya, ya udah dah, begitu aja. Buat ya. Orang Betawi ya. Nih belum lengkap kalau nggak minum bir peletok. Nah, gitu. Dari saya Bang Doli Tonggar, dari gua Buntung Bondong, ya, ekspedisi. Mengucapkan makasih buat Bang Udin Enjo. Ya. Nah, udah dibagi bir peletok. Udah dikasih bir peletok nih. Ya. Ya kita udah. Doain usahanya lancar. Amin. Iya, maju ke depannya. Siap. Ya. Aduh, Ki. Lah, ngapa ngoget? HP gue tadi getar-getar apa sih? Lah, HP lu ngapa? Buset, temen gua. Tuh ada yang nelpon tuh. Si Buyung Tenisi yang Cipete. Oh. Nah, apa sih ini? Angkat. Larang dulu tadi gak keangkat tuh, gak balik. Halo. Assalamualaikum. Ada apa ya Bang Buyung ngebel saya? Hah? Palang pintu. Job. Iya gua tahu job. Palang pintu. Palang pintu mau dilondel. Ya biasanya sih sama orang-orang saya gitu udah kalau berhubung sama abang mah, sama Bang Buyung mah saya murahin dah. Ya udah yang penting abang jemput anu aja. Ondel-ondel pakai mobil abang. Bagian ntar kalau panjang mah ntar saya pakai motor sebagian. Musiknya mau yang gimana? Musiknya mau pakai yang marawis apa yang mau pakai musik yang kayak model gitu, yang teyan kayak musik ondel-ondel. Oh, musik yang ondel-ondel. Ya emang ngomong-ngomong buat abang apa buat siapa? Buat gua. Oh buat si Bolot adanya abang itu. Iya, si Bang. Iya. Ya udah dah, berhubung kita mah ya udah kayak saudara. Hai. Sama abang. Bodoh. Ya udah. Iya. Udah saya udah bayar panjang aja, biar tukang anu tukang nabon londel. Iya. Sama yang ngarak. Iya. Panjang palang saya jangan dipikirin, gampang saya mah. Emang gua kata apa sih? Ya udah, ntar abang kabarin lagi ya. Nah. Iya. Ya udah. Pokoknya abang kabarin ya. Iya. Ya udah. Makasih, Bang. Ya ilah DP mah diparani sama siapa aja, dapat DP dapat DP. Yang penting harinya ditepatin dulu. Omong sama keluarga biar abang kesalahan, muka ada palang pintu. Iya begitu. Baru bener ngomong dulu sama emak, abang, bapak, abang. Pokoknya mau ngadain palang pintu, mau ngadain palang pintu tuh pernikahan si Bang Bolot. Yaudah. Iya. Oke. Makasih Bang ya. Ya, kabarin. Oke. Waalaikumsalam. Gue mau bingung nih. Kalau temen anggap palang pintu. Iya. Iya, gue bingung hargainnya gue lo. Elot deh kagak si bolot. Tung. Ngomong-ngomong lu punya palang pintu? Punya. Iya. Termasuk si Bilal si tadi pemainnya yang tadi lu belajar sama dia. Iya. Lu nggak ngomong-ngomong sama gua. Gua kata mah itu cuma belajar silat doang kali. Punya gua, alhamdulillah. Gua punya termasuk ya. Punya palang pintu juga. Punya ondel-ondel juga. Alhamdulillah. Nah kalau lenong gua belum punya. Oh, lenong belum punya gua. Karena gua belum punya alat tabuhan. Cita-cita gua nih pengen banget kayak orang-orang kayak Baba Haji Samin Gaper, iya, kayak Cang Iwan Lenong Sila Modern, orang yang di Gunung Sindur, orang tua angkat gua Bapak Haji Ukar Soekardi, lenongnya namanya Sinar Baru, Gambang Kromong Sinar Baru. Gua pengen banget, pengen kayak dia gitu, punya tabuhan, punya gambang, punya kromong. Iya. Pengen banget gue pengen punya, insya Allah aku pengen ngumpulin, pengen beli tabuhan, bahasa orang dulu mah alat tabuhan. Iya. Nah di Teluk Naga juga ada tuh, daerah gua Bang Uki Sapera. Oh. Nah kemarinnya ada nih orang kampung gua yang punya lenong Nada Baru. Nada Baru. Ada tuh almarhum Komutar, sekarang dipegangnya sama anaknya RT Mik, gua manggilnya RT Mik. Nah, oke Mik. Iya RT Mik, dan juga didukung sama bapak seniman Betawi nih. Iya. Bahwasannya nih di kampung kita ada salah satu seniman senior. Iya. Namanya Bapak Nali CS. Orang kampung Maja. Oh iya, Bapak Nali CS. Ada. Tuh, terus juga ya ada pinggir rawa ada namanya Bang Dani. Kalau main lenong kadang-kadang namanya si Gojalo masih Dadap. Tuh gue pengennya mereka-mereka itu diperhatikan. Iya. Iya, karena mereka adalah seniman Betawi yang udah senior, masih ada yang bertahan. Oh. Masih ada. Dua orang itu masih bertahan. Kalau begitu ceritanya Maki, iya. Besok gua kalau ada acara hajatan apa gimana, gua ngundang palang pintu lu aja kali ya. Nah, boleh deh tuh. Iya, boleh lu. Pokoknya kalau lu dapat job palang pintu, ya insya Allah lah gua bagi buat beli rokok komisi lah, buat iya. Komisi. Masalah harga bisik-bisik ya. Pokoknya ada yang di Ketapang kayak, yang di Semanan kayak, yang di Belah Gondrong kayak. Anak Koja. Kalau pengen nangkep palang pintu, ya udah sama gua aja dah. Iya, siap. Iya, umpama kata gue nih udah dapet job, ya gue oper ke temen-temen gue, masih banyak temen-temen gue juga, kita bagi-bagi rezeki. Iya, gue oper lah. Tapi kalau misalkan gue pengen musik palang pintu bisa, Ki? Musik palang pintu maksudnya? Masuk. Oh, masuk. Masya Allah, kuping lu rapet amat, Ki. Maklum, ini, aduh, udah makan singkong kali ya. Makan singkong emang dasar mantu kali. Boleh. Boleh ya? Boleh, dan juga kudu belajar pantun. Belajar pantun. Cuman palang pintu gue mau kudu, maaf ya, iya, palang pintu gue mau kudu sopan, nah, kudu iya. Tahu etika, iya, karena kita mau nunjukin kebudayaan Betawi yang beretika, yang beradab, iya, jangan asal senonoh, jangan asal semake-make aja, kudu tahu, kudu rapi, iya. Biar enak ditontonnya, iya. Itu mah gue juga dipesen sama para senior, sama para ibarat kata leluhurnya dulu ya, iya, sama yang udah ya pengalaman lah. Sama gue dulu juga main palang pintu asal jadi aja. Gue dimain, doh jangan begitu, palang pintu kudu rapi, kudu ini, kudu enak dilihat. Oh iya, ternyata mereka itu ngasih nasihat itu karena dia sayang sama kita. Iya. Nah, ternyata gue pelajarin bener juga ya, kalau kita main palang pintu rapi enak ditonton dilihatnya. Iya, dilihatnya kagak. Ya, termasuk kayak Bang Martin tuh udah belajar gue sama dia. Oh, Bang Martin, nah, ondel-ondel nih. Iya, ondel-ondel yang daerah Maruya. Iya. Maruya. Maruya. Nanti kawan-kawan kita ke sono ya. Oke, siap. Kita gimana caranya bikin ondel-ondel. Nah, iya itu dia tuh. Nanti mah pinter dah. Iya, jangan. Kalau gue mah emang iya punya doang, bikin mah nggak bisa. Iya. Ya jangan aku, Dor, lu bisa bikin ondel-ondel. Bisa, dan mah nggak bisa, itu jangan. Jangan kalau kata orang Betawi, jangan jadi setan aku-aku. Iya, ngaku-aku. Emang kagak bisa ya kagak bisa. Ngomong aja. Emang bisa ya bilang bisa. Jangan kadang-kadang orang Bukan punya dia, ngaku punya dia. Nah, itu dia. Itu bisa nggak bisa ngaku bisa. Ternyata dia mau boleh beli beli. Boleh oh mau minta bikinin. Mending nggak boleh beli. Ya, kalau jujur gue pribadi emang punya ondel-ondel. Gue kagak bisa bikin kalau tiba ngerakit badan sama bikin kembang kelapa itu gue alhamdulillah udah belajar, udah bisa dikit-dikit. Iya. Kalau bikin kedok iya. Kedok mau ondel-ondel. Mukanya. Iya, mukanya itu gue belum bisa. Belum bisa sama sekali. Nah, kalau Bang Martin bikinin saya dong, langsung dibikinin. Enak. Enak. Ini kapan-kapan aja gue kesana ya. Ya, kita bikin. Ya, makanya kita belajar. Cita-cita gue mah nggak usah muluk-muluk lah. Pengen ngangkat, melestarikan, memajukan budaya Betawi. Iya, budaya kita sendiri lah. Iya, iya dah. Budaya orang. Iya, kita orang Betawi ya, tugasnya kita melestarikan budaya Betawi. Ya orang maaf kata ya, ini orang Jawa juga harus. Ayo dah kita bareng-bareng. Iya, bareng-bareng. Bareng-bareng kita angkat ya, masing-masing punya kesenian masing-masing. Iya. Kita angkat bareng-bareng. Kita. Iya. Kita bangkitin, kembangin lagi lah. Iya. Kita maju bareng-bareng. Kita mah sebagai orang Indonesia nggak usah nulat-nulat yang gua dari ono-ono lah. Iya. Kalau luar sono lah. Luar, apa orang-orang kiblat barat maksudnya. Orang barat. Iya. Heeh. Orang barat jangan dah itu mah. Tuh, nggak usah. Waduh, Ki. Ini emang berhubung udah malam, Ki. Jam berapa ini, Ki? Udah jam ini, aduh, apa jam gua rusak lagi. Ya, gua kata jam ini itu. Udah jam 1. Iya. Iya. Berhubung emang udah malam. Takutnya malu ngarep-ngarep. Iya. Iya. Iya, mata lu juga ngantuk banget, Ki. Iya, mata gua ngantuk banget. Bukannya gua ngusir. Iya. Ya udah kita. Gua juga mau pulang. Iya, lu mau pulang, gua tahu. Iya. Udah. Sendal gua mana dijumpetin begitu tuh. Lu kan ngasih pulang tapi nyuruh pulang, gimana sih lu? Nah, itu sendal tuh. Sendal gua, oh ini ada. Tolong. Ada. Ini mau marah mulu ya udah. Iya. Kalau begitu lu balik. Ya. Gua balik dulu, Ki. Besok kita ketemu lagi. Ketemu lagi. Tenang aja. Yang penting kita saling mendoakan. Iya. Saling mensupport. Saling mensupport. Intinya kita jaga silaturahmi. Itu yang kudu. Masalah yang gede kita kecilin, yang kecil kita ilangin. Iya. Kata abang gua no, bang MC ngomong begitu. Oh, gitu. Abang gua mau begitu nasihatnya bagus banget. Iya. Iya. Terus Tong, kalau punya masalah mah yang gede kalau perlu lu ringkesin, iya. Yang lu kecilin, yang kecil lu hilangin tuh. Tuh, pesen dia bener juga sih. Iya, masalah mah nggak usah digede-gedein, nggak usah. Nggak usah masalah. Masalah mah yang gede. Kita iya. Jaga silaturahmi. Tapi rumah gua ada namanya Mas Rano gede banget. La ilaha illallah. Itu mah tangga lu. Oh, tangga gua. Udah aku balik dah. Udah ya. Hati-hati ya. Assalamualaikum. Salam. Iyalah, untung. Kalau gue pikir-pikir lu ya, biar katanya orangnya begitu, orang rajin banget silaturahmi ke rumah saudara. Ada dah, tidur dulu dah, ngantuk banget.